Америка имҩаԥнаго аекономикатәи арратәи политика иахҟьаны адунеи ахәҭақәак рҿы аҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп. Ари аполитика ҳаԥхьаҟа Аахыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рҟны арра политикатә ҭагылазаашьа еиҳагьы иаруадаҩыр ауеит, иҳәеит Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ, арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Анатоли Хрулиов. Убри азы иаҭахуп еснагь аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара, аруаа ирылшо-ирылымшо гәаҭаны алкаақәа рыҟаҵара. Сынтәа мацара иалагӡаны Аԥснытәи аруааи Урыстәыла атәылахьчара аминистрра абжьбатәи ар рбазеи изныкымкәа аҽазыҟаҵарақәа еицымҩаԥыргахьан Ҵабали Нагвалоуи. Дара раан ҩ-ҳәынҭқаррак рыруаа инарыгӡон еицырзеиԥшыз адҵақәа. Убри анаҩсгьы Аԥсны арбџьармчқәа хазы изныкымкәа имҩаԥыргахьан акоманда-штаб ҽазыҟаҵарақәа, урҭ ирылахәын арезервтә бригадақәа. Аруаа реихшьаалатә еизараҟны убасгьы ажәахәқәа ҟарҵеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаа, арратә комиссар аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Дара иазгәарҭон шықәсык иалагӡаны рҿаԥхьа иқәгылоз адҵақәа шынагӡаз атәы, ирымӡеит алеишәа аганахьала иҟоу аҩжьрақәагьы. Зинда архәҭақәа ааныжьны иҟоуп 14-ҩык, еилкаатәуп уи зыхҟьаз амзызқәа. Арратә техникеи абџьари рҭагылазаашьа уақәгәыӷратә иҟоуп. Акадр азҵаара атәы ҳҳәозар, сынтәа мацара Урыстәыла арратә академиақәа рышҟа аҵарахьы идәықәҵан 14-ҩык афицарцәа. 2016 шықәса рзы Урыстәылатәи арратә ҵараиурҭақәа ирҭалеит Аԥснынтәи 58-ҩык акурсантцәа. Сынтәа арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгашьа азҵаара далацәажәо, атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иҳәеит, шамахамзар адҵақәа зегьы шынагӡаз, аха иҟоуп аус здулатәу азҵаарақәагьы. Иазгәеиҭеит, Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчара аминистррақәа ирыбжьоу аиқәышаҳаҭра алшара бзиа шаҳнаҭо, аруаа финанслеи арратә техникеи рыла реиқәыршәара аус аҟны. У нас вопрос решается по строительству городков и другие вопросы. Есть и финансовые вопросы, которые будут решены. Аԥсни Урыстәылеи ршәарҭадара азҵаареи, џьара шәарҭак ҟалар арратә операциақәа реицымҩаԥгареи рус аӡбараҿы акраҵанакуеит еиҵоу ар ргәыԥ аԥҵара. Аруаа реилацәажәараҿы ишьақәырӷәӷәан Аԥсны атәылахьчара аминистрра 2017 шықәса рзы инанагӡараны иҟоу адҵақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.